Voyage, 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 loin de la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage. Милюша осваивает профессию тракториста. Немножко посинела. О, бына мин наконец-то тренировканан сыҡтым. Минең артымдан килде Азалияның подружкаһының әсәһе Эльза. Что тебе надо от меня, я не понял вообще. Давай садись. Сәләм, ты постриглась, что ли? Әйҙә, ултыр. О, ничего себе, красотка. Короче, дуҫтар, белмәйем, нишләп мине Эльза забрала бына. Что ты хочешь со мной делать? Белмәйем, что ты хочешь со мной делать вообще? Что-нибудь сделай. Какой-то секрет. Мине әйтмәй, бер ҡайҙа апарам, и все ты. Әйтмәй ҡайҙа апарғанын. Миңә даже уже ҡурҡыныс була башланы. Если что, ҡәҙерле подписчиктар, оҙаҡ связьға сыҡмаһам, ошо ҡатынды эҙләп табығыҙ. Йәме, уның исеме Эльза, ул Дорогинала йәшәй. Һин ҡайҙан әле, Эльза? Мәсәғүттән. Мәсәғүттән, запомните, башҡорт ҡыҙы. И нифига башҡортса һөйләшмәй. Потому что урыҫҡа кейәүгә сыҡҡан да и башҡорт телен онотҡан да булған. Онотманым, беләм. Онотманыңмы? Юҡ. Беләм. Ну ладно. Киттем күрше Альбинаға вайн снимать итергә. Альбинала стройка бар булырға тейеш. Альбина! Әдис ағай, мин эттән ҡурҡам. Сәләм. Ана бит әйттем дә һуң. Ну-ка, Шарик. Шарик мине яратмай. Һаумыһығыҙ. О, ана Альбинаның гаражы уже бөтөп килә. О, унда стройка полным ходом. Ҡайныһы Альбинаның үҙе ана бер үҙе иптәше менән гаражны уже һалып бөтөп тә киләләр. Эй! Ысында. Ярай, атым, мин киттем. Сәй эсергә. Сәләм. Йөрәктән алдым. Нимә эшләйһең ул? Миңә ҡоймаҡ йылытам ха. Ох, бляха, муха. Былар йәбешеп сәй эсәләр тип уйлайҙар инде. Я кляр ашай. Ай, кляр ашайым. Ул безопасный. Безопасный. Безопасный кляр ашайбыҙ. Һимертмәй торған. ПП кляр. ПП кляр ашағанығыҙ бармы? ПП кляр. Обращайтесь. Альбинаға обращайтесь, кемгә кәрәк ПП кляр. Ай. Һин представляешь, мы күрше, мин кисә урмандан өс биҙрә какой-то бер странный, непонятный грибылар йыйып алып ҡайттым. Шуны ҡайнаға апарып бирҙем. Әйҙә эшкәртһен әле. А вдруг ағыулы улар? Что значит вдруг? Все, ултырҙым да киттем городҡа. Пробкалар пока что юҡ. Беләһегеҙ, мин ҡайҙа барам? Әйтмәйем берегеҙгә лә. Беләһегеҙ, минең просто бер классная задумка появилась. Вообще хәтәр шәп идея. Ни, короче, мин кешеләргә ҡунаҡҡа йөрөйәсәкмен. Хәтәр шәп идея бит, дуҫтар. Ой, Алла. Юҡ, ысын, ысынлап та. Бына мин аҙнаһына бер кешегә ҡунаҡҡа барасаҡмын. Алмаз, выходи! Подлый трус! Сыҡ уйнарға! 48-нсе квартира. Алмазға уйнарға килдем, короче говоря. Ой. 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 Саҡҡа ишекте астылар. 5 сәғәт көттөм. Ҡысҡырам, ҡысҡырам. Телефонды ла алмайҙар. Ишетмәйҙәр ҙә. Бына, дуҫтар, килеп еттем. Беләһегеҙме, мин бөгөн кемгә ҡунаҡҡа килдем? Алмаз Ҡарағоловҡа! Ҡысҡырма. Нимә эшләм? Әле аҫтан мине яратмайҙар. Эй, ну, короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, мин бөгөн килдем Алмаз Ҡарағоловҡа. Бөрйәндең красавчигына. Ой, рәхмәт. Үтә үтә. Прикиньте, оказывается, ныҡ ҡысҡырырға ярамай икән бында. Бында подъезда Алмаз Ҡарағоловты вообще, оказывается, терпеть не могут, дуҫтар. Я, улай Ай, ай, ысын, ысын. Ысын. Мин ҡысҡырып Алмаз Ҡарағоловҡа тигәндә. Өләсәйем әйтә, шымығыҙ, Миләүшә апай, тауышланмағыҙ. Бында подъезда мине кешеләр яратмай ти. Белмәйем, что там натворил Алмаз Ҡарағулов был подъезда. Но уны күршеләре яратмайҙар. Ай, мин һөт менән сәй эсәм. Алмаз миңә сәй эсерә. Ой, әйҙә ҡарайыҡ әле, дуҫтар. Нимә эшләп яҡҡа? Мына ҡарайыҡ әле, егеттәрҙең холодильнигы, дуҫтар. Туп-тулы ризыҡ. Ох, нимәләр генә бында юҡ. Так, морозильникта. Ах, инә башы ҡарағыҙ, бында нимә ята, дуҫтар? Был нимә ул? Һа? Былмы? Э, Был араҡы. Араҡы? Араҡы эсәһеңме әллә? Эсмәй, был минеке түгел. Һинеке түгел? Ну, ярай. Алмаз миңә өҫтәл әҙерләгән, дуҫтар, ҡарағыҙ әле. Ух ты. Әллә Выпечка. Беҙ үҙем беҙ эшләнем, короче, мынауҙар был десертҡа был сразу же ошонан башлайбыҙ был ҡурай. Ҡурай Ҡурай. оҡшаған. Ҡурайға оҡшамаған. Бер, ике, өс. Әллә нимәгә оҡшаған был, на самом деле. Ҡурайға оҡшаған, мин тырыштым да. Нифига был ҡурай түгел инәң башы. Сосисканан ҡурай бешереп ҡуйған был, прикиньте. Юҡ, ашайым төшөм, мин күкәй яратам да атырып бараһың әллә. Все, ана, был беҙҙең основной блюдо, дуҫтар. Шунан һуң, дуҫтар, ҡарағыҙ әле. Алмаз собственной персоной сосиска в тесте эшләгән. Мин күрҙем һинең сторисыңды. Мин күстәнәскә алып килдем мына ни, кәнфит. Шунан һуң сәй. Шунан һуң һиңә минең әсәйем биреп ебәрҙе еще бер мощный күстәнәс. Ҡара бирәм. Мына ул! Ҡарағыҙ! Был самый основной күстәнәс. Огурцы! Ха, телефон. Юҡ, алдай, шутка өсөн генә алып килдем. Алып тиң бала. Бына һиңә ни? Ҡорбан итте әсәйем биргәнде. Рәхмәт, эшем бирҙе. Бына еще ни? Огурцы, помидор. Үҙенең баҡсаһынан. Нисә тормайҙы что не? Так, Алмаз, давай ни, квартираңды күрһәтеп үт әле, пожалуйста. Короче, квартира VIP. Ага, Получается. VIP квартира. VIP условиялар был самый супер дорогой холодильник. Мерседес, он всегда со мной. Самый лучший кондер беҙҙең, самый дорогой. О, дуҫтар, даже кондиционерҙары бар былар егеттәрҙең, ай, Ну, ничего себе. Ага. Бына был эксклюзивный ручной работа кресло, evet. Компьютерҙары бар. Компьютер был. Приставкалары бар. Быныма Пентагон узнамай. Короче, Ага. бында получается беҙҙең балкон. Трехзвездочный инде. Бында бит вид, не вид, мынандай бит ага. Ҡарайһың да ананда Ой, теге. Берәү дуҫтар, һуғышып тора. шикарный вид. Бер нәмә күренмәй, шыр ағас баҫҡан бында. Ананда берәү тәмәке тартып тора. Был яҡта беҙҙең получается мега уютный бүлмә получается. Ага, дуҫтар, ҡарағыҙ. Был яҡта Яма, Яманың бүлмәһе. Был Яманың гантелдары, спортсмен. Был нәмә? Яманың весы. Весы. Юҡ, инде мин үлсәнмәйем, давай һин үлсән. Диван был мин спецзаказ получается. Быны Ага. беҙ Италиянан заказ иттең. 100 меңгә заказ иттем. Дуҫтар, ҡарағыҙ, 100 мең. Был Луи Виттон, Луи Виттон. Эйе. 100 меңлек диван Италиянан Алмаз заказ иткән, шәп Был диван. минең весы. Благодарность нәләр. Ай, кстати, именно Алмаздың благодарностьтарын ҡарап китә. Ҡайҙа һинең гардероб? Гардероб минең бында. О, Алмаз Ҡарағуловтың гардеробы ҡарағыҙ әле. Так, был нәмә кәрәк күрһәтмәй. Только брендовая одежда, дуҫтар. Home тигән анда. Ага. Был джентльмен тигән Ага. анда, короче. Был джентльмен тигән был, короче. О, был что за полиция тора? Был иногда подрабатывает. Был былай был просто тора получается. Һап-һары күлмәк просто тора. Шунан тағы Бында нимәләр минең бар? күлмәктәр. Бында чисто күлмәктәр. Бында чисто ыштандар и шортылар. Бында минең свитшоттар инде. Улар иң күп. Ҡарағыҙ әле, дуҫтар, такой порядок, даже минең шкафта юҡ. Астағфирулла. Вот һин мине аптыраттың, Алмаз, эй. Тик, туалет. Был бренд микс тигән раковина, бренд микс тигән, Ага. бренд микс тигән раковина, бренд, короче, ошондай тема инде. Аппаҡ ҡына, хоть нимәштән бысрамай инде получается. Ҡарап ҡалған аппаҡ раковина. Унитаз золотой инде, саҡ ҡына Ваня аҡҡа әйләнде давай. Стиральный машиналары бар, дуҫтар. Егеттәрҙең туалеттәре, дуҫтар, аппаҡ ялтырап ята. Даже иҫ китмәле, честно говоря. Кухняны беҙ күрҙек. Алмаздың кухняһы. Бына. Бында кухня һөйләй, хатта нәмә кәрәк. Не, был кальян. Был кальян. Эй, кстати, дуҫтар, Зона. Мин ишеткәйнем һин кальянны ясаһың тип. Мин асмайым, минең дуҫтар асҡандар получается кальян. Ага. И шулар ваҡытта ярҙам итеп эшләшә йөрөйөм. Кальян. Кальян тартып ярҙам итеп йөрөйһөң, короче. Можно так сказать. Был минең золотой, не? Оскар, Әшна тигән не исем биргәндәр. нимә өсөн? Чисто, просто, просто мин булған өсөн. Бөтәһенә лә ҡыҙыҡ бит инде мына хәҙер, тем более. Так, хәҙер көтөп тор, инәң башы, көлмә! Көлмә! Көлә минән, короче говоря. Так, нимә тип һорайым тигәнем, уже оноттом, блин. Алмаз, хәҙер бит инде минең подписчиктарға, особенно ҡыҙҙарға, очень-очень интересно, шундай красавчиктың йөрөгән ҡыҙы бармы? Өйләнгәнме? А? Мин өйләнмәгән, йөрөгән ҡыҙым бар. Йөрөгән ҡыҙың бар, значит, да? Бар, эйе. Блин, ну ты расстроил всех моих подписчиков, инәң башы. А нимә, кем ул? Әйтмәйем, секрет. Нимә эшләп? Эй, Просто счастье любит тишину. Ой, деловая колбаса, короче, ишеттегеҙме? Счастье, оказывается, любит тишину, белеп ҡуйығыҙ шуны. Мин, оказывается, несчастливый человек. Мин бөтөн нәмәмде һөйләп тикерәм бөтәһенә лә. За тобой я твой Мин как супергерой, да за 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 тобой. Как как да за тобой я твой да мин как супергерой. Миләүшә апайҙы уже ҡараған кешеләр табылды. Пока-пока. Провожайте. Пока-пока. Ладно, һау тороғоҙ, имен һау. Рәхмәт, егеттәр. Килә бирегеҙ еще ҡунаҡҡа. Обязательно сосиска в тесте ашарға киләм. Или яичница ҡурай.